Burung cendrawasih sering disebut sebagai bird of paradise, burung surga yang hanya ada di Papua. Cendrawasih punya bulu yang indah dengan warna mencolok. Bahkan beberapa spesies punya ekor panjang seperti pita emas. Fakta anehnya, burung jantan rela menari berjam-jam dengan gerakan unik hanya untuk menarik perhatian betina. Kalau betina tidak tertarik, ya si jantan akan terus menari sampai benar-benar kehabisan tenaga. Inilah cendrawasih, burung surga dari Papua yang keindahannya bikin dunia terpesona.